Aprangsi KARDOM kadukawe Karvitish 2.0 YouTube channel long kilangarat do ana fans tami lapen pinis tami Neli nali tumafan VORENG abirta silabangso video long na than pachini ponik po lapen kopi VORENG war saima kon ana post vacancy sidoma kachar leng deng ko ansinang jima labangso APHUTHAK bangkenali tum labangso video arlosi kaiki ason thekpon long ikpo lapen nali tum jong silabangso YouTube channel long na ko Humri milang pulteka chinghon pen subscribe ikon latest update nali tum kilong verje apan adung hes tami belar jan theklai hodas tami nali tum berpon igder non tangte non patiek pen kopia VORENG war sai ma kon ana post vacancy sidoma ka apply neng ji ko son ma labang so APHUTHAK le patiek pen chithan ponona lapen lang ponona tangte non labang so VORENG war sai APHUTHAK le dak chithan ponona lapen lang polona labang so VORENG war sai labang ke omen lapen child development recruitment 2024 aparman lo lapen kaduka be pen dak 49 CDPO apus bange do iklo lapen labang so VORENG war sai kapiklang pon labang ke the Assam Public Service Commission na hin pensi kapiklang pon lo kaduka be pen 49 position bang pipon lo under labang ke child development project officer lapen align cadre under dynamic women and child development mate WCD department na hin pen lo la si labang so VORENG war sai along nang litum jong si jogdon jining hang pulten nang litum labang so a video abang kicheng pen kijut an lang pon ikon lapen position labang ke child development project officer lapen elite cadre a position la lapen kaduka be pen da 49 and post vacancies dollar labang song bang pen thak pon lo ke thak pon labang ke unreserved kaduka be pen dak 20 do lapen OBC mate MOBC atuma phandak 15 an pipon lo lapen SC category atum 4 an pipon lo ST plans atum 6 lapen ST hills atum stami da kaduka be pen 4 an pipon lo lasik ilitum karbia khaya tum stame penang ane do lasin alang litum ninghang pole jogdon iktame kaduka we pentak ST hills special dak for an pipon lo lapen salary labang kenang litum dak tek pon long ikpo 22000 penceng lok 97000 anang litum long pon ikpo lapen grand pay dak do thulang 9700 anang litum long pon ikpo lapen age limit mate arta labang ke labang so VORENG war sai pen kinang ji labang ke 21 pen chenglok 38 years arta an abang phu mate abang phia tumsi jogdun long ikpo lapen son thak dak SC atumpan 5 years an pipon lo ex relation bangke lapen ST atumpan 5 years OBC mate MOBC atumpan 3 years lapen PWBD a candidate atumpan 10 years an pipon lo lapen dak citizenship bang lason helo application should be for Indian citizenship nangpo lapen article 58 a contingency of India alang litum nangpo lapen residency bangke dak condition bangke a candidate must be permanent resident of Assam Assam along kidoklung a candidate atum nang po lapen PRC bangke nang solo lapen employment exchange tamin nang ikpo lapen kachar liang deng bang lapo helo graduate in arts mate science commerce lapen ajad ledak dota milos tami graduate bangke pastang nang po lapen application fee lang namlo pulte dak general atuma fan kaduka wepen 297.20 pesa pinang po SC ST MOBC lapen OBC a candidate atum 197.20 pesa application fee bang pinang po lapen BPL a candidate atum 47.20 pesa lapen PWBD a candidate atum 47.20 pesa an pinang po lapen payment mate labang so tangka kipinang ji labang ke payment mode bang ke online CP ignang po lapen ke apply ni process labang lason lo jong sining ke hang labang so VORENG war sailong ki jog don jining hang polte nang litum online si apply nang ikpo lase online ke apply process bang stame dak asap so ke tok pon to labang nili nang litum hanang than pachini pon ikpo lapen online ke apply ji afan labang ke nang litum official website mate recruitment portal along Humri dam ignang po Assam Public Service Commission labang so official website along dam pensina litum online bangke jogdon ignang po lapen adet bang lang pon na da adet kicheng pon application submit labang ke kidam tang 19 December pen secheng pono lapen last date mate deadline of online application submission labang ke non ki wangji 2024 January 18 si last date labang so aprang jong sinalitum jogdon jining hang pulte nalitum prabjin pen jogdon igon lapen labang so article long wang la pulte nalitum
online application of forms tami dak penalitum long pon ikpo lapen advertisement details tami nalitum long pon ikpo dase online form of nalitum labang so video description along tami nalitum link long iksi kalipul to whatsapp group telegram channel long tami nalitum long ikpo lapen labang so article long lang lapul nalitum la online application form podim duiji lapen la click here pudui labang so dim nalitum ber ignang po labang so dim ber igdet penafida APSC recruitment.in labang so official website mate labang so portal along nang litum fan nang pon ikpo labang so website abang lapendak apish pang loading ikpo lapen aprang process nili asap so west tanam piklang pon ikpo lapen nalitum tek pon long easy la hello da Assam Public Service Commission labang so official website do lapen nalitum ka apply nang ji ko PPC da kimi kiklang ma labang so notice puthak stamina nalitum dak pen long pon ikpo lapen apply ji afan nalitum la thegloing click here puduji labang so dim pen nalitum apply te chok kali pulotang ti nalitum aprang sil dag registration non lapen nalitum puthot login to no login det pen nalitum ko labang so awreng war sailang sigi jogden ma labang so puthak nalitum dak thek pon long ikpo jolala nasinili non pathiek benalitum han puthot advertisement alo mate notice alo stamina piklang pon jia panili bor ipon ikpo lapen advertisement alo manalitum la thek pon long ikpo screen along hoda ke to goting se labang sodim stame ke tok pon iglo lapen nalitum apply play aprang labang so advertisement alo nalitum lang ikpami pen le nalitum apply dun igon mati jog dun igon lapen dak scheme of examination of puthak stame dak tok pon iglo interview puthak age limit lapen ang ton lo dak documents ko PPC na yung malabang so puthak stame dak tok pon lo lapen ison alam da is small family norms mati labang so declaration of form tanang igi nang litum labang so awring war sailong jog dun igji pulo tangte lapen nalitum teglong si dak aduk ave details mga dak pipon ikthailo application pipen chenglok ang ton alam dak tokpon iglo la sinalitum jongse jogdun ikvik ji pulta labang so advertisement alo nalitum da peneno kosono pizzi telegram channel damon la pen nalitum da Humri dam igon la pen direct reconda selection process manalitum da thelong district cover under the zones nalitum thek polong pokar bienglong stame da amen klang don lo la pen west kar bienglong stame nalitum da kadok ave dak details man labang so allo long si do ikthalo la pen labang so allo long ke tok ana son dang nili nang than pachini pon ik thek the dat pol la pen nili nang than pon nang ji important alam bang nili nang litum nang than pachini pon iglo jola hello na sipinia video lang mga bang so wareng warsai puthak bangke nili la ansing ton pon ik pola pen pina puthada bitta mate ka pega wareng warsai puthak le chithan pon nang la pen lang pon na la son son video na litum kelang long wer je phala bang so YouTube channel la bangke na litum teni ni pin subscribe igon latest update na litum kelang wer je phan bell notification ta thegloi hoda stamina litum berpon igden tangti ka duka we Karbitish 2.0 YouTube channel long kelang ara do advance tami nilhin pin KARDOM to change your